No dobré, ale jak to byl ten uchyl, ty to bylo strašné. Jako jste, když jste poznali jeho rodinu, jste jí do hluba. To je prostě strašné. My jsme tak byli raz u nich na prázdniny. My jsme tak byli raz u nich na prázdniny a prostě tam je jakoby... Mají sousedů v té rodině, kteří jsou prostě... Jakoby nazvíme jich Italové. A prostě... Nenavážej si do mý rodiny. Tam je to strašně dobré, prostě. Obedujete, teda zrazu... Obedujete a zrazu všetko v pohodičke, pohodička, všade klídeček, slnečko svieti. A zrazu vedľa počujete sa, pustí muzika. Strašná ona, akože pažba, oslava, nejaké nárosky tam spievajú, proste nerozumiete tomu. Zrazu muzik, lašajte mi kantáre! Všetci proste dávajú neskutočná bomba, proste bavia sa, tancujú. Proste sedíme, pozeráme, že dobre, no tak akože pohodička, nie, si užívajú. Teraz zrazu buchot, kokos, tresol, buchol, my normálne pozeráme, to není možné. Ešte sa pýtam štand, akože, to je proste chlapí, že čo to je, že no, to oni mají pořádne. Proste, buchol tanier, zrazu proste, dačo, neviem, čo to bolo, hej, proste treslo, strašným spôsobom. Sedíme, zrazu kri... No! Úplne strašné niečo, kokos. Neubližuj mu, co? Sedíme, prostě nevíte, či volat záchranku, či mě, alebo čo. Prostě úplný strašný masaker. Tak prostě OK, jsme jakože išli tak troška dnu. Ale tak prostě bylo otvorené okno. Teraz zrazu přišla sanitka. Len počujete, no je mrtvý, bože. Teraz znova buchol tanier. Strašné hukot, potom zrazu vybehli chlapíci, vyniesli ho. Kome sme tak pozerali cez okno. Vybrali ho, pani tam strašný pláč, neskutočné proste bordel v kuse. Tak my sme dojedli, v pohodičke teraz počúvame a teraz ešte stále Co bude? Bože! Sedíme, OK. Teraz zrazu sa tu... Chvíľočku tichu, 5 minút, 6 minút, 7 minút, sedíme, nič, pohoda, kľud a zrazu... Lašate mi kantáre! Druhá slova? No, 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 no. Nás uprdeli,
No jasně. Slyšel jsi to, Franto? Že?